Bail ó Dhia oraibh ar maidin. Good morning. Cén chaoi a bhfuil chuile dhuine maidin inniu? How is everyone this morning? Tá sé beagáinín geimhriúil anseo in Inis Oírr. It's a little bit wintry. Nach álainn a bheith sa solas. It's lovely to be in the light. Ok, tá súil agam go bhfuil sibh ar fad go maith agus cuirfidh muid tús lenár 15 nóiméad. So we'll start our 15 minutes maidin inniu. So tosnóidh muid um, ar an mata, íseal ar an mata ar maidin, nice and low. Agus tosóidh muid i gcruth an pháiste arís inniu. So barraicíní móra le chéile, lámha amach, siúl na lámha i dtreo barr an mhata agus do thóin i dtreo do shála. Tógfaidh muid cúpla anáil anseo le tosaí. Ag análú isteach, an bolg ag méadú in aghaidh do chuid ceathrúnaí. Agus tú ag análú amach, d'imleacán, your navel, ag crochadh aníos go sna ceathrúnaí, lifting up your thighs. Tabhair aird ar do cholainn ar maidin agus ar chaighdeán d'intinne. Quality of your mind and your body, how everything feels, cén chaoi a n-airíonn siad. Agus cén chaoi a n-airíonn do cholainn in aghaidh an talaimh, how does your body feel against the floor. Go hálainn ar fad. Nuair atá tú réidh, tóg anáil mhór isteach, croch an chliabhrach, breathnaigh chun cinn, agus ansin déan áirse go do dhroim, brú an urlár uait agus breathnaigh siar i dtreo d'imleacán. Anáil isteach, cliabhrach chun cinn, fáisc na sliannáin, squeeze the shoulder blades, agus as anáil, áirse. Uair amháin eile, muid ag dúiseacht suas, na cnámha droma ar maidin. Agus chuile shórt eile, agus mé ag míniú anseo. Go hálainn. Siúl na lámha chun cinn beagáinín, walk the hands forward just a slight bit. Meáchan san láimh amháin, croch an láimh eile i dtreo na spéire agus ar an easanáil ionas go bhfuil tú snámh bréan. Cuir muid an taobh amuigh den láimh ar an talamh agus anáil isteach, croch in airde. Agus easanáil cúl do láimh agus ionas go bhfuil tú ag iarraidh breith ar rud eicínt faoi d'ascaill under your arm. Uair amháin eile ar an easanáil. Go hálainn. Ar ais. Cuir do láimh síos. Barraicíní fút. Croch do thóin siar go síos higher. Lúb glúin amháin anseo agus ansin an ghlúin eile. Agus fanfaidh muid ar an taobh céanna, we'll stay on the same side. Bhí mise ag obair mo láimh dheas in airde, I was working my right hand, so I'm gonna reach mo chois dheas siar, I'm gonna reach my right foot siar. Agus an uair seo tá mé ag dul mo ghlúin a lúbadh, bend your knee i dtreo na spéire and let your heel drop i dtreo an talaimh. Go hálainn. Síneadh mór anseo dos na cromáin agus go taobh an cholainn ar maidin. Agus más maith leat déan ciorcal mór le do ghlúin, big circle le do ghlúin. Péire, two in one direction agus péire sa treo eile. Go hálainn. Díol an chois siar agus ansin siar anuas ar an talamh, tabhair na glúine anuas. Go hálainn. Croch an láimh clé in airde an uair seo. Agus ar an as-anáil, cuir faoi d'ascaill í. Gluaiseacht leis an anáil ar maidin, isteach, lámh in airde agus amach i dtreo an talaimh. Agus nuair atá tú críochnaithe, cuir do chuid barraicíní fút, croch suas agus siar go síoschathaoir. Siúl amach na cosa anseo, lúb glúin amháin agus ansin an ghlúin eile. Go hálainn, nuair atá sibh réidh, cois chlé in airde, siar ar do chúla, lúb an ghlúin, sáil i dtreo an talaimh, glúin i dtreo na spéire. Ná déan dearmad anáil a tharraingt anseo. Agus ansin tarraing do chuid ciorcail, péire i dtreo amháin, two in one direction. and two in the opposite, sa mhalairt treo. Go hálainn. Éirigh an chois agus leag anuas ar an talamh é agus tosnaigh ag siúl na lámha. Start to walk the hands back towards your feet, siar i dtreo do chosa agus tú anseo, croith amach do chloigeann, shake out. Your head nó do mhuineál, your neck. Go hálainn. Le n-éirí aníos, lúb na glúine, cuir do thúin i dtreo an talaimh, bend your knees, bring your bum towards the floor, luas na lámha suas, brú an urlár uait agus éireoidh muid aníos. Lig na lámha síos le do thaobh. Luas na lámha suas os cionn do chloigeann. Lúb na glúine, tóin i dtreo an talaimh, nós cruth an chaid a bhí inné againn agus ansin fill chun cinn. So tá muid ag dúiseacht suas na cosa anseo, tóin síos, lámha amach romhat agus go mall ar an anáil isteach, brú an urlár uait. Agus tú ag éirí aníos. Lámha síos. Déanfaidh muid é sin uair amháin eile mar is maith leis na cosa. Luas na lámha suas. Lúb na glúine, tóin i dtreo an talaimh, cliabhrach ar oscailt agus fill. Uair amháin eile, méaracha amach romhat, ag éirí aníos. Go hálainn. Croith amach do cholainn, croith amach na guaillí agus déan do bhealach go barr do mhata. Lig mianach mór amach agus beidh féin ar maidin. Ó, tógfaidh muid seasamh siar le do chois dheas. Agus ansin iompaigh an chois atá taobh thiar amach i dtreo taobh an mhata. So tá cois amháin ag goil i dtreo barr an mhata agus cois eile i dtreo taobh an mhata. Agus lúb an ghlúin agus suigh síos. So b'fhéidir scar na cosa go maith. Téann na lámha suas agus ag breathnú thar an méar láir. Go hálainn. Lúb an uillinn atá chun tosaigh agus cuir ar an nglúin tosaigh é. Bend your front elbow and pop it onto your front knee. Agus téann an lámh atá ar chúla, bois in airde agus cuir thar do chloigeann é. Go hálainn. Déan iarracht gan mórán meáchan a chur san uillinn. Maybe challenge yourself an uillinn sin a chrochadh so tá na cosa ag obair agus fréamhaithe, rooted, an-mhaith ar maidin. Láimh atá in airde, cuir síos do thaobh é, iompaigh an bhois suas agus ansin déan a mhalairt treo, síneadh san treo eile. Anáil mhór isteach anseo. As anáil, uillinn ar an nglúin, luasc an láimh thar do chloigeann. Go hálainn. A mhalairt. Lámha láidir, lámha láidir, cosa láidir ar maidin. Uair amháin eile. Go hálainn. Agus anois, agus muid anseo, dírigh an chois atá chun tosaigh, so straighten the front knee, agus in áit an uillinn a thabhairt i dtreo an ghlúin an uair seo, cuir an láimh taobh istigh go do lorga nó do chalp, bring your hand inside your calf, Agus cuir an láimh eile ar do chromán, place the other arm on your hip. Oscail do ghualainn i dtreo na spéire, open your shoulder towards the sky, agus ansin dún do ghualainn síos i dtreo an talaimh. Oscail i dtreo na spéire agus dún síos i dtreo an talaimh. Oscail i dtreo na spéire agus fan anseo ar oscailt. Má fheileann sé thú, croch an láimh in airde. Trikonasana, nó an triantán anseo ar maidin. Meáchan san taobh amuigh den chois atá ar chúl, weight on the outside of the back foot. Ná déan dearmad go bhfuil cois ar chúl. Go hálainn. Le theacht amach, to come out, cuir an láimh ar do chromán, lúb an ghlúin atá chun tosaigh agus luasc siar. Thar cionn ar fad. Tiocfaidh muid ar ais, athróidh muid cosa, iompaigh an ceann eile isteach an uair seo agus an ceann eile amach. Go hálainn. Lúb an ghlúin, breathnú thar do mhéar láir. Agus nuair atá tú réidh, lúb an uillinn, uillinn ar an nglúin, luasc an láimh thar do chloigeann. Go hálainn, anáil isteach, a mhalairt. Deirim i gcónaí ar nós go bhfuil tú ag caitheamh rud eicínt siar, as if you're throwing something siar behind you. As anáil. Agus don uair dheireanach, caith rud eicínt siar, throw something back. Dírigh an ghlúin atá chun tosaigh agus sleamhnaigh an láimh taobh istigh de do chalp, to the inside of your calf. An láimh eile ar do chromán, oscail do ghualainn i dtreo na spéire agus anáil, dún d'uillinn síos i dtreo an talaimh. Oscail agus aireoidh tú, you'll feel, an síneadh ag fáil níos tréine, a little bit more intense anseo. Agus más seo do dhóthain, if this is enough, fan anseo, ach más maith leat, croch an láimh in airde i dtreo na spéire. Trikonasana. Ná déan dearmad ar an gcois atá chun deiridh, meáchan ar an taobh amuigh den chois sin. Go hálainn. Má tá do láimh in uachtar, cuir ar do chromán í, lúb an ghlúin atá chun tosaigh, tar ar ais, iompaigh an dá chois isteach agus just filleoidh muid chun cinn ar maidin anseo, we'll fold forward. Le cúpla anáil a thóigeáil, más maith leat, is féidir do chuid lámha a chur i dtreo an talaimh. Ach nasc arís leis an anáil. Ag iarraidh a chiúiniú, trying to calm it, beagáinín síochána a chruthú. Agus oiread agus is féidir, mothaigh an anáil i gcúl do scornach. Go hálainn. Ag treorú le do chliabhrach, leading with your chest. Éirigh aníos. Lúb na glúine. Léim isteach ar cinn. Dúnfaidh muid na súile anseo le críochnú we'll close the eyes anseo. Dún an béal má d'oscail sé in áit eicínt le linn an cleachtadh. Mothaigh do chuid cosa, do chuid barraicíní ar an talamh, feel your feet, your toes. Do chuid ceathrúnaí, your quads, do chroílár, your core, do chliabhrach, do chuid guaillí, your chest and your shoulders, do chuid uillinneachaí, do chuid méarachaí, your elbows and your fingers, do mhuineál, do ghiall agus barr do chinn, your neck, do ghiall, your jaw agus barr do chinn, the top of your head. Lig anáil mhór isteach thríd do phuincín, in through the nose. Amach thríd an béal. Isteach thríd an bpuincín. Amach thríd an béal. Isteach thríd an bpuincín don uair dheireanach. Amach thríd an béal. Bosa le chéile os comhair do chliabhrach. Go raibh míle maith agaibh as ucht bheith liom ar maidin go lá 3. Tá súil agam go mbeidh lá iontach agaibh agus go bhfeicfidh mé anseo amárach sibh. Síocháin.